Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Yadil qabul wa tamizul ma'mul bila hadrati syafi'ina wa habibina Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala man wa bihi salafun salih wa Nabi wa ali Nabi. المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. نويت أن أعتكف بهذا المسجد سنة لله تعالى. Sahajaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Peraturan wudu. Kalau kita hendak mengerjakan sembahyang, lebih dahulu wajib bersuci dengan berwudu atau bertayamum bagi yang ada sebab. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah, pada malam hari ini kita bisa melanjutkan taklim kita, masih membicarakan tentang bersuci, yaitu masalah tentang peraturan wudu. Apabila kita hendak mengerjakan sembahyang, maka terlebih dahulu kita wajib bersuci. Bersuci yang disucikan adalah yang pertama, yaitu zohir kita. Dengan apa? Dengan berwudu atau bertayamum bagi orang nang ada sebab yang inya itu kada kawa mamakai banyu, maka boleh memakai debu tanah yang suci. Nah, jadi kita berwudu itu ada peraturan nang mesti kita penuhi. Selama kita maumpati peraturan, insya Allah wudu kita itu sah. Syarat-syarat sah wudu yaitu di dalam kitab ini ada 10. Nah, jadi berwudu itu ada syaratnya, ada syarat sahnya. Mun kada, wudu kita kada sah. Nah, otomatis kalau wudu kita kada sah, maka sembahyang kita pun kada sah jua. Dalam artian kada sah itu apa? Yaitu haram. Karena orang sembahyang itu wajib suci. Yang pertama, syarat sah wudu itu Islam orangnya. Jadi kalau orang kafir berwudu itu kada masuk syarat. Nah, itu ngarannya aumpatan aja inya. Nah, kada sah wudunya. Sekalipun wudunya itu benar. Nah, itu tetap kada sah. Kenapa? Karena syarat orang berwudu itu syarat sahnya yaitu orangnya Islam, artinya agamanya Islam. Nah, lalu pertanyaannya, kenapa orang kafir itu kada sah berwudu? Karena mereka itu adalah amalnya itu sia-sia menggawi. Kenapa? Karena orang kafir itu pertama musyrik. Nah, itu. Kada benar, kada bujur iktikad dan keyakinannya. Nang kedua, jadi kada sah wudunya orang kafir itu apa? Yaitu niat. Nah, itu. Nah, jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah diberikan kenikmatan, yaitu nikmat nang besar, yaitu nikmat kita ini beragama Islam. Kemudian diberikan nikmat lagi, yaitu beriman, kada musyrik. Nah, oleh karena itu, kita beragama Islam ini mudah-mudahan kita bisa menjaga, memelihara agama kita. Karena Al-Quran menyuruh, di dalam Quran Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang nang beriman, kata Allah, ittaqullaha, takutlah kalian kepada Allah, takwalah kalian kepada Allah, haqqa tuqatih, sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan jangan kalian mati terkecuali dalam keadaan muslim, Islam. Nah, jadi kita ini khawatir jua agama kita, agama Islam, khawatirnya Islam itu sebagai di identitas saja. Nah, ini bahayanya. Kenapa? Karena banyak ada orang-orang nang beragama Islam tapi matinya itu kafir. Nah, itu. Kafir dalam pandangan siapa? Dalam pandangan Allah. Nah, jadi mereka itu hidup, ya kan? Beragama, baidentitas, ya kalo, di KTP-nya, di KK-nya Islam. Jadi urang ini apa? Islam indan nas, kafir indallah. Urang ini Islam di sisi manusia, tapi kafir di sisi Allah. Nah, mudah-mudahan kita ini mati dalam keadaan muslim, dalam keadaan Islam. Nah, orang muslim itu apa? Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang muslim itu adalah man salimal muslimuna, orang nang menselamatkan orang Islam lainnya itu apa? Daripada gangguan lidahnya dan tangannya. Nah, jadi kita orang Islam ini hati-hati. Jangan sampai kita berbuat zalim, berbuat aniaya kepada sesama saudara kita seagama. Nah, karena kita sama agama ini apa? Al-mu'min akhul mu'min. Kita masa orang beriman ini adalah bersaudara. Nah, jadi kita orang Islam, setama kita orang Islam ini apa? Mesti menjaga, berhati-hati kita agar apa? Saudara-saudara kita, ya kalo lah, itu selamat daripada gangguan lidah kita. Nah, jadi lidah kita, kita jaga, kita pelihara daripada apa? Daripada ucapan-ucapan nang kada baik, ucapan nang buruk. Wa yadihi, dan tangan. Nah, tangan kita, kita jaga, kita pelihara, jangan sampai tangan kita menyakiti orang lain. Jangan sampai lantaran tangan kita, kita menipu orang lain. Nah, jangan gara-gara lidah kita, kita mendustai orang lain. Nah, itu adalah orang nang muslim nang sebenarnya. Nah, kemudian nang kedua, syarat sah wudu itu adalah yaitu mumayyiz. Mumayyiz itu apa? Yakni dapat membedakan antara baik dan buruk. Nah, dalam arti lain, orang mumayyiz ini yaitu bisa makan minum sendirian, beistinja sarongan. Artinya, bilanya inya bakamih, bisa babasuh sarongan. Nah, itu. Makan bisa menyuap sarongan, minum meminum sarongan. Nah, dan inya kawa membedakan antara baik lawan nang kada baik. Nah, biasanya mumayyiz ini, ya kah, yaitu umurnya itu sekitar, ya, 7 tahunan lah. Nah, itu. Nah, sesuai nang dianjurakan oleh Nabi kita bahwa kita menyuruh anak kita itu untuk sembahyang ketika inya berumur 7 tahun. Nah, kita wajib menyuruhnya. Dan bila inya berwudu, ya kah, sesuai dengan rukun-rukunnya kena, maka sah inya berwudu. Nah, oleh karena itu, kalau kakanakan inya misalnya beumur 7 tahun, ya kah, misalnya beumur 7 tahun, berwudunya masuk sudah syarat sahnya, nah, maka inya itu umpama disuruh jadi imam, maka sahnya. Nah, sembahyangnya tuh sah dan sah untuk diikut. Nah, itu. Ini anak-anak kita di muka nih nah, ada yang 7 tahun umurnya mana? 7 tahun. Ya, Pak? 7 tahun. Nah, itu. Bawudu bisa sudah berarti. Nah. Jadi mumayyiz. Jadi bilanya anak kita itu berwudu, sahnya wudunya. Nah. Cuma sesuai apa rukun-rukunnya, nah, diketahui. Nah, kemudian yang ketiga, syarat-syarat sah wudu itu apa? Tahu rukunnya dan caranya. Nah, itu. Nah, jadi rukunnya, rukun wudu, ya kah? Ini nang penting. Karena rukun ini kada boleh ditinggal apabila kita berwudu. Kemudian di sampingnya tahu rukunnya, rukun wudu nih. Kemudian caranya. Nah, caranya tahunya berwudu itu kayak apa. Makanya bagus di apa ngarannya, di sekolahan-sekolahan itu nah. Baik di TPA, ya kah, atau di madrasah-madrasah. Nah, bagus itu dilajari praktek wudu. Nah, itu bagus banar tuh. Dan ulun ada melihat anu apa ngarannya, kawan. Nah, jadi kawan tuh maajar di SMA nya. Nah, jadi pas pelajaran agamanya, nah, diisinya oleh kawan ulun itu apa, praktek wudu. Nah, jadi praktek wudu nang ganal-ganal itu nang SMA tuh. Nah, diitihi, diitihi oleh gurunya itu. Nah, kawan ulun tuh bakurinahnya di apa, di videonya. Ada aja nang ditagurnya jua. Nah, rupanya ditagurnya itu berarti kan, berarti ada nang kada sempurna basuhannya. Nah, jadi bagus tuh bilanya ada di TPA kah, ya kah? Di sekolah-sekolah nang SD kah? Nang guru-guru agamanya tuh nah, meisi waktu, ya kalo. Nah, diliatinya wudu. Nah, itu sebahagian apa, tanggung jawab kita itu. Nah, tanggung jawab kita untuk melajari, nah, anak-anak kita, yaitu masalah wudu ini. Nah, jadi rukunnya, ya kah, kemudian caranya. Itu syarat sahnya. Kemudian yang keempat, syarat sah wudu itu apa? Membedakan fardu dan sunat. Nah, jadi fardu lawan sunat itu kawanya membedakan. Artinya kalau nang fardu, ya kah, itu wajib untuk dilaksanakan, dilakuakan, digawi lawan wudu itu. Dan nang sunat, ya kah, nang sunat itu bagus. Nah, untuk menyempurnaakan daripada pelaksanaan nang fardu di dalam wudu itu. Nah, dalam kitab ini kena insya Allah lengkap aja. Nomor lima, syarat sah wudu itu apa? Air yang suci lagi menyucikan. Nah, jadi banyunya ini banyu apa? Banyu mutlak, banyu suci menyucikan. Artinya banyunya ini murni, kada bacampur apa-apa kaya semalam. Nah. Yang keenam, syarat sah wudu yaitu melakukan atau mencucurkan atau mengalirkan air atas anggota yang dibasuh. Yang ketujuh, tidak ada di anggota wudu sesuatu yang merubah air. Nah, jadi jangan ada sesuatu di awak kita atau apa, di tangan kita, ya kah, di muka kita itu, apalagi ibu-ibu nih, bebinian. Nah. Jadi kalau misalnya memakai apa, kayak make up, kayak skincare, apa macam-macam itu, nah, itu dibasuh lah dulu, besabun dulu. Nah, jangan langsung itu langsung bawudu, jangan. Nah. Kalau pina miar-miarnya kena, ya kalau harum, nah, itu kada sah wudunya kena. Artinya banyunya itu berubah. Nah, itu hati-hati. Yang kedelapan, tidak ada sesuatu yang menegah sampainya air ke kulit seperti getah. Nah, seperti getah, lem, misalnya kan, atau bekas lilin. Nah, itu diperhatikan. Atau misalnya lagi apa, nang kaya basasiang iwak misalnya kan, sakalinya ada sisik iwak di tangan, yang haruan misalnya, sing ganalan haruan, jadi balekap anu apa, anu bakas sisik iwak itu dua buting. Nah, di tangan. Wudu. Nah, tuntung berwudu. Sakalinya tuntung sembahyang. Tuntung sembahyang, bapacul baju koko, misalnya baju kiyama, bapacul baju gamis. Sakalinya japai, japai, japai ka tangan, sakalinya ada sisik iwak. Nah, itu kaya apa kaya itu? Nah, sah lah wudunya? Wudunya itu kada sah. Nah, wudunya kada sah, diulang wudunya, sembahyangnya diulang. Nah, itu. Ada biasanya tuh kan. Di mana-mana kah pelatikannya sisik iwak? Di muha kah? Di dahi kah? Nah. Di tangan kah? Nah, itu hati-hati. Atau misalnya lem, nah, lem-lem misalnya kan. Nah, itu diberasihi lah dulu. Kenapa? Karena itu menegah sampainya banyu wudu itu ke kulit. Nah. Nah, sama ada nang menegah itu seumpama kuku panjang. Nah, oleh karena itu kuku itu jangan panjang. Apalagi kuku panjang dikhawatirkan apa? Ada kotoran seumpama daki atau tanah. Ya kalau baandak di kuku. Nah, maka itu menghalangi sampainya banyu itu apa? Ke kulit. Nah, kada sampainya ke kulit. Nah, kalau kuku panjang, nah, ini kan kalau kuku panjang itu, nah, kalau kita memotong tuh kan handap. Nah, di ujung kuku nang handap ini, ini kulit ngarannya. Nah, itu hati-hati kita berwudu. Jadi jangan sampai ada kotoran-kotoran di kuku kita. Nah, jadi nyaman kuku nang handap-handap aja gin. Nah, jangan panjang-panjang. Kalau pina dakinya tatuyuk di dalam kuku, ya kah? Kalau pina koler memberasihi rigat, kotor kukunya. Nah, itu bisa jua menegah daripada apa? Sampainya air ke kulit. Nah, sayang kita munnya kita baudu kada sah. Nah, sembahyangnya pun mintu jua. Hati-hati kita. Maka otomatis sudah nih pian, kalaunya wudunya kada sah, mandinya tuh bisa kada sah jua. Nah, jadi berhati-hati, kalaunya kuku panjang itu sambil dianu-anu kaini ai, nah, merasapakan banyu. Nah, karena bilanya mandi, umpama mandi wajib lah, lain mandi biasa aja kan kada apa-apa. Kita mandi wajib tuh, misalnya. Nah, maka banyu itu terhalangnya oleh kotoran-kotoran. Nah, itu bisa kada sah mandi kita. Nah, kalau mandi kita kada sah, maka tubuh kita ini senantiasa bahadas. Nah, hadas ngarannya, bahadas besar. Hadas besar iya, hadas kecil iya. Nah, sedangkan sembahyang itu syaratnya suci, wajib suci. Nah, jadi wudunya kada sah, mandinya kada sah, sembahyangnya kada sah jua. Nah, ini penting hati-hati kita. Lawan kuku ni nang bagusnya, apalagi babinian tu lah. Nah, ulun mamasan itu jangan nang bamodel-model kuku itu. Nah, nang ada-ada aja, nang diulahakan Tuhan aja bagus sudah. Ini kada ada biru, Bib ai, warnanya. Ada biru, ada habang, mangkilap sama sakali. Mun nang bongkar pasang tu kada papa, nang kawa bapaculan tu kada papa. Mun handak baudu dipacul, baudu pacul kan. Ini nang permanen tu nah, nang permanen tu. Panjang-panjang kukunya pulang. Mah. Kada kisah lagi ai. Babinian biasanya tu. Nah. Bagus jariji ya kah? Bagus kukunya, bersih kukunya, berwarna-warna. Sakalinya kada basambahyangan sakalinya. Mun kada basambahyangan tu cocok aja itu. Munnya kada basambahyangan kada papa ya kalo lah. Mana kaitu amunnya umpama ya itulah. Umpama inya mandi wajib, umpama haid misalnya kan, atau inya misalnya jima misalnya, nah mandi itu kan sudah kada sah. Nah, wudu kada sah jua, sembahyang kada sah jua. Maka merembet-rembet tu ibadahnya tu. Nah, kena baumrah kada sah jua. Kanapa? Karena mulai jaka ibarat di kampung sampai ke Mekah, sampai ke Madinah sana tu bahadas saja. Nah, itu kata-katanya tu bahadas ya kah? Nah. Maka selama kita ini bahadas, ya kah, haram menggawi ibadah. Baik sembahyang, baik tawaf semalam, ya kah, baca Quran. Nah, jadi ibadahnya barataan itu apa? Kadada banilai. Nah, jadi pentingnya lawan kita. Nah, mudahan kita ini apa, dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ini kada apa-apa pang niat belajar nih handak mambujurakan. Handak mambujurakan, memperbaiki, ya kah? Karena sayang kita ibadah-ibadah kita. Kalau orang tu lah, kalau orang tu boy, mandinya kada sah. Ya Allah. Baca Qur'annya haram. Nah, kalau orang bawudunya kada sah, wudunya kada sah, ya kah? Mandinya kada sah, maka baca Qur'annya haram. Sembahyangnya haram. Nah, apa aja tuh ibadah-ibadahnya? Nah, jadi nang kedelapan apa? Tidak ada sesuatu yang menegah sampainya air ke kulit. Nah, itu. Yang kesembilan, masuk waktu bagi orang yang senantiasa berhadas. Nah, jadi orang nang berhadas, misalnya apa, keluar darah, misalnya kan, seperti bebinian semalam apa, istihadah misalnya kan. Nah, lebih pada berapa? 15 hari, 15 malam. Nah, maka itu istihadah ngarannya, keluar aja darah. Nah, maka orang nang senantiasa berhadas ini, orang itu masuk waktu dahulu, hanyar inya berwudu. Kada boleh bedahulu, kada boleh. Misalnya masuk waktu itu apa? Misalnya orang ajan di masjid nih sudah. Nah, hanyar inya apa ngarannya, masuk WC, bebasuh apa macam, dibersihi, ya kah? Nah, hanyar berwudu, hanyar langsung sembahyang. Nah, itu. Jadi bagi orang nang berhadas, misalnya kita lalakian apa, misalnya kada tiisan bakamih misalnya, nah itu. Atau kita lalakian ini biasa jua ada kaya penyakit kaya nang keluar-keluar nang darah tuh, nah bisa ada kaya itu tuh. Nah, itu sembahyangnya masuk waktu dulu, berwudunya maksudnya. Nah. Kemudian yang ke-10, mualat. Nah, berturut-turut, yakni berturut-turut bagi orang yang senantiasa berhadas. Nah, jadi bagi orang nang senantiasa berhadas ini, artinya berturut-turut inya itu berwudunya. Nah, jadi kekuatannya itu apa? Imbah tuntung misalnya sembahyang zuhur, nah kena apa, handak baasar misalnya, nah bawudu lagi walaupun umpama kada batal. Nah, misalnya sembahyang maghrib, nah antara maghrib isya, nah sembahyang isya kena inya berwudu lagi, dibersihi lagi, ya kah? Nah, tapi kita mudah-mudahan sehat, ya kah? Nah, jangan kana nang penyakit-penyakit nah ini. Nah. Karena mun nang takana nang kaya ini pian itu perlu kesabaran. Nah, sabar. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian wudu ini, ya kah? Wudu nih bukan hanya kegunaannya untuk kita gasan nang sembahyang, ya kah, baca Quran. Nah, tapi wudu ini mesti mudah-mudahan kawa kita amalkan. Pabila maamalakan wudu ini, pertama, wudu ini nang jangan ditinggal bila kita handak guring. Jadi bila kita handak guring, berwudu. Kenapa? Supaya kita ini suci. Nah, karena bilanya orang kada berwudu itu guringnya dalam keadaan bahadas. Hadasnya apa? Hadas kecil. Nah, jadi berwudu guring ini diingatakan, mudahan kawa maamalakan kita. Jadi guring itu dalam keadaan suci. Nah, ada fadilah-fadilah, keutamaan, jar Nabi, "Man nama ala wuduin." Barang siapa tidur dalam keadaan wudu. Nah, fa adrakahul maut fitilkal lailah. Oh, ternyata kematian menjemput akan inya pada malam itu. Kana indallahi syahidun, maka orang nang meninggal mati dalam keadaan wudu di pembaringannya, ya kah? Maka orang itu mati syahid akhirat. Nah, itu pian bala apa padilahnya tuh bagus banar, ganal banar padilahnya, baik banar. Mudahan kita kawa maamalakan. Nah, jadi bilanya guring, katakan lu wudu dulu. Nah, tagawil laki, tagawil bini batal lah. Batal, memang batal. Perlu bawudu kah? Kada usah. Wudunya batal, ya kan? Wudunya batal, tapi fadilahnya kada hilang. Nah, itu. Jadi bawudu aja. Apa tahu kita kan malam mati, meninggal kita. Nah, umur kada tahu kalau kita. Nah, umur kada tahu. Mudahan kita mati baiman, mati husnul khatimah. Nah. Jadi orang nang mati dalam keadaan wudu itu insya Allah husnul khatimah. Nah itu. Jadi ingatakan baudu. Nak guring baudu, nak guring baudu. Ingatakan setumat tak baudu tu kah? Nah, itu jar Nabi. Siapa jar Nabi guring dalam keadaan suci, dalam keadaan wudu, oh ternyata kematian menjemputnya malam itu. Maka orang itu apa? Mati syahid akhirat. Orang mati syahid akhirat lepas siksa kubur. Nah, ini pian. Jadi orang nang mati syahid akhirat lepas siksa kubur. Napa siksa kubur? Dalam kubur itu tiga. Jar arwah Abah Guru Bakri, di dalam kubur itu tiga. Pertama apa? Pertama kubur itu gelap. Nang kedua sendirian. Nah, kemudian apa? Kubur itu apa? Sempit. Luas kamar kita kalau bolah. Nah. Tapi insya Allah pian, kalau orang mati pertama dalam keadaan wudu, insya Allah kuburnya kena tarang, lapang, ya kah? Rasa luasnya. Nah, kemudian orang nang meninggal dunia mati dalam keadaan niat nuntut ilmu. Nah, itu mati syahid akhirat jua. Oleh karena itu, menuntut ilmu ini niatnya jangan putus. Jangan putus. Ini umpama misalnya kita dalam seminggu ini nuntut ilmu berapa kali misalnya kan. Nah, imbah ini nah berniat pulang, ya Allah, mudahan pian bari ulun umur, ya kah, ada umur, mudahan sehat, mudahan pian bari hidayah, petunjuk, pertolongan, ulun handak menuntut ilmu pulang kena. Nah, dalam malam Kamis menuju Kamis berikutnya itu niat. Itu ingatakan pian, itu niat. Nah, tambah lagi misalnya kan subuh Sabtu misalnya kan sini nah, Ustadz Helmi ya kah. Nah, itu niat tuh bersambung terus tuh. Dalam satu minggu itu dua kali berputar, kada sampai misalnya kada sampai malam Kamis, kada sampai malam Sabtu meninggal, itu niat mati dalam niat menuntut, niat nuntut ilmu, mati syahid akhirat. Nah, jadi orang mati syahid akhirat ini apa? Lepas siksa kubur. Pertama, pertanyaan Munkar Nakir. Nah, itu. Jadi bilanya orang mati dalam keadaan wudu, mati dalam keadaan niat nuntut ilmu, kada ditakuni malaikat dalam kubur. Nah, nyaman dahulu kan. Nang kedua, gelap. Insya Allah tarang kubur. Nang ketiga, kada sempit. Nah, itu tuh. Karena orang banyak meninggal dunia itu, ya kah? Nang dirasakannya apa? Siksa. Nah, bukan kenikmatan. Nang seharusnya kita ini, ya kah? Itu pang mudah-mudahan aja kita ini nah. Mudah-mudahan, ya kah? Beumur 60, 70, hidup di dunia nih, ya kalo nyaman kita. Ma di kamar kan rasa luas, ya kalo lah. Itilam nang nyaman, tarang, ada nang mengawani di higa, ya kada, Bu? Nah. Ya sudah masuk dalam kubur, sendirian, sempit, kadap pulang. Jadi perjalanan hidup kita ini berdoa aja kita, mudah-mudahan mati dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam, dalam keadaan ma'rifat kepada Allah, ma'rifah kepada Rasulullah, mati husnul khatimah. Nah, ini kita nih, finish kita nih, nah, mudah-mudahan. Karena amunnya kita kada berhasil sekali ini, kada kawa lagi kita maulang. Karena orang hidup di dunia ini satu kali, mati pun satu kali jua. Nya hidup jua jadi hantu ngarannya. Nah, mudah-mudahan kita ini, bilanya kita masuk kubur nih, kita nih berlomba-lomba masing-masing nih. Jadi kehidupan di dunia ini 60 tahun potong masa balig, ya kada? 45 tahun berjuang di hidup di dunia ini nah. 45 tahun, 60 potong masa balig 45 tahun. Meninggal kita, ternyata kita kada selamat dalam kubur. Celaka kita. Nah, ini. Amunnya kita dalam kubur kada nyaman, kada nikmat, rugi berarti. Berarti kita banyak menyia-nyiakan kesempatan hidup di dunia ini untuk mencapai kenikmatan di dalam kubur ketika mati. Karena jar Nabi apa? Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman naja minhu aisaru minhu. Wa man lam yanju asyaddu minhu. Kubur itu, jar Nabi, adalah awal-awal tempat akhirat. Awal-awal tempat akhirat kubur kita. Kita ini di dunia ini di tengah-tengah sudah. Nah, ada alam arwah, ada alam rahim, ada alam dunia. Imbah alam dunia apa? Alam kubur. Imbah itu alam akhirat. Nah, jadi nang kita hadapi ini apa? Imbah di dunia alam kubur. Mudahan kita selamat dalam kubur ini. Jar Nabi apa? Awal-awal tempat akhirat itu adalah kubur. Faman naja minhu, siapa nang selamat di dalam kubur, aisaru minhu, maka nang seterusnya itu akan lebih mudah baginya. Bila masuk kubur nih selamat lah, nyaman, nikmat. Nang seterusnya itu nyaman ya kena babangkit, ya kalo lah, batimbang amal, syafaat dapat, siratal mustaqim kena nyaman menyubarang sampai ke subarang surga. Jangan mandabau. Bilanya mandabau gugur naraka. Urang bajalan di siratal mustaqim ni macam-macam jua kena pulang, tagantung keadaannya di dunia. Ada nang bakesot, ada nang bajalan santai, ada nang seperti orang nang berkuda, ada nang seperti burung nang terbang di angin, ada nang seperti apa? Seperti kilat nang menyambar. Mulai bejajak di awal nih langsung ke surga. Nah, itu urang secepat kilat menyambar. Ya, kita ini kan kada tahu lagi rahasia. Nah, cuma di dunia ini aja kita. Mudah-mudahan. Nah, waman lam yanju. Nah, barang siapa kada selamat, jar Nabi, dalam kubur. Artinya apa? Dalam kubur itu sudah masuk, sudah bulikan orang nang maantar tadi. Orang-orang nang dicintainya, nang disayanginya, nang ditakutinya, ya kalo, untuk berpisahnya, bulikan. Ketika itu siapa nang datang? Malaikat. Malaikat siapa? Munkar dan Nakir. Bilanya kada selamat orang dalam kubur, asyaddu minhu. Nang seterusnya itu lebih payah baginya. Lebih sulit lagi. Nah, oleh karena itu dalam hadis Nabi ada lagi napa ngarannya? Orang dalam kubur itu apa? Seperti orang nang kekeraman di tengah lautan. Nah, jadi orang nang kekeraman di tengah lautan, apa nang diharap? Yaitu pertolongan, bantuan. Siapa nang membantu? Tentu orang nang hidup. Nah, di dunia ini kita. Nah, jadi diingat-ingatakan ada kuitan nang sudah meninggal, ya kalo lah. Nah, banyaki mangirim-ngirim doa, bacaan, lain sebagainya. Jangan hayal. Minimal, minimal banar tu lah, minimal banar tu lah. Mbah sembahyang lima kali, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. 25 kali aja tu lima waktu tu. Kesedikitan pang kita mendoakan kuitan, ya kada? Imbah itu tambah malam Jumat pulang misalnya, ya bakirim baca Yasin, bacaan-bacaan, tahlil dan lain sebagainya. Itu membahagiakan. Nah, itu bahadiah ngarannya. Nah. Ya, mudah-mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selamat, mudahan kita kawa maamalakan. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridho dunia akhirat ulun pian berataan. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat, dan kita hidup beriman dalam takwa kepada Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين آمنوا الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.